Пӧртмаськон, вожояськон, пенӟаськон, чокморскон. Кызьы шонергес? Мон шуысал, та одӥг валатонлэн пӧртэм интыын, пӧртэм ёросъёсын улон интыез, озьы шуысал. Туннэ нунал понна, туннэ асьме традициын, калык культураын, яке лулчеберетын шуиськомы, улэ пӧртмаськон нимын. Пӧртмаськон возьматэ пуштросызъя ик, вылтусызъя но, пуштросызъя но асьмеос адӟыны быгатӥськом, солэн кыӵе ке но аспӧртэмлыко шуэмез возьматэ. Вот нимысьтыз учконо ке, мар со сыӵе пӧртмаськон, со тросгес герӟаськемын лымшор пал удмуртъёсын. Басьтоно ке вожояськон терминэз, таиз тросгес герӟаськемын уйпал удмуртъёсын, нош чокморскон таиз воксё сюбег возьматэ, туж сюбег возьматэ интыез. Та герӟаськемын Кияса ёросысь улӥсь удмуртъёслэн традициенызы. Пенӟаськон озьы ик сюбег мар ке возьматэ, таиз Шаркан пал удмуртъёслэн пенӟаськон шуэмзы, соос уг но пӧртмасько, уг но вожоясько, соос пенӟасько. А кыӵе та кыллэн, вот, пенӟаськон кыллэн пуштросэз? Мар со вера? Но пенӟаськон, кызьы мон аслам диссертациям но учки, пӧртэм-пӧртэм, шуомы, пӧртэм сямен та кылэз бергатыса но, пӧртэм сямъйылолъёсты эскерыса но, пӧртэм валатонъёсты эскерыса но. Вот вуи сыӵе малпанэ, пенӟаськон со вообще возьматэ тужгес но вашкала, вашкала пӧртмаськонлэсь сямзэ. Туж вашкала дыръя ведь ымнырзэс гинэ пенен карыса, пенен зыраса ветлӥзы. Озьы возьматӥзы асьсэлэсь пӧртэм луэмзэс. Пӧртмаськонлэн огез валтӥсь тодметэз — воштӥськон. Мар бордысь со потэ? Малы со кулэ? Пӧртмаськон, солэн, туннэ нунал понна пӧртмаськон шуиськом ке, вожояськон-а шуиськом, чокморскон-а шуиськом ке, солэн туннэ нунал понна нырысь ик валатонэз шудон-серекъян. Нош берыктӥськимы ке вашкала улон шоры учконэз, вашкала улонэз валамез но шӧдэмез, вашкалаосмылэн улон шоры учкемзэс лыдэ басьтӥмы ке, пӧртмаськон со нырысь ик со пал дуннеен кусып возён. Нимысьтыз, кызьы шуомы, нимысьтыз арлэн вакытъёсаз. Та куке со пал дунне но та пал дуннелэн гожъёссы огазеясько, усьтӥсько со пал дунне, и, шуомы, выльысен улонэз ӟечгес карон понна, радъян понна, вот ортчылӥз таӵе сям-йылол, пӧртмаськон. А мар со травестизм? Мон тани диссертациядылэсь люкетъёссэ лыдӟи кӧня ке, отысь выль кыл адӟи. Травестизм, татчы ӧжыт кыл ылэ, да? Туэ но туж, туэ но со туж пумиськись кыл ук. Травести шуо, да? Травести со вообще-то мар со сыӵе? Кышномурт ассэ пиосмурт карыны туртыса кылле, да? Пиосмурт, и наоборот, кышномурт ассэ пиосмуртэн шӧдэ. Конечно, та традиция, та сям туж, туж вашкала дырысен. Басьтомы ке пӧртмаськон сям-йылолэз, пӧртмаськон сям-йылолын, конечно, та кышномуртлэн пиосмурт дӥсяськемез но пиосмуртлэн кышномурт дӥсяськемез, со огшоры шудон нош ик. Но вашкала сямъя, вашкала мифологияя солэн туж мур но туж кыдёке пуштросэз кошке. Возьматэ со, шуомы, тани греческой инмаръёсты асьмеос басьтомы, кинъёсты басьтомы, ведь отын инмаръёс кыӵеен возьматӥсько, однополоесь, озьы ведь? Вот соин но герӟаськемын, собере андрогинность явлениен но герӟаськемын шуыса малпасько. То есть пӧртмаськонын, может быть, солэн сыӵе пуштросэз, мур пуштросэз кылемын но ӧвӧл ни, но именно астэ мукетэн шӧдон, астэ мукетэн возьматон, именно кышномуртлэн пиосмурт дӥсяськемез, пиосмуртлэн кышномурт дӥсяськемез возьматэ солэсь аспӧртэмлыко луэмзэ. Сюанын ӵемысь пумиське травестизм. Ну, али со шудон кадь ини, а азьло? Малы именно сюанын пумиське? Сюанын одно ик, вообще басьтоно ке сюанэз, мар со сыӵе сюан? Туннэ асьмеос сое валаськомы, со шудон, шулдыръяськон, но егит выль семья кылдытонын, шуомы, выль кузпалэз но выль кузпалъёсты мукет ӧре выжтон, мукет, шуомы, статусэ выжтонэз возьматэ. И сюан со ар вакытэн герӟаськем тодметысь туж трос аспӧртэмлыкъёссэ бордаз басьтэ. И вот одӥгез аспӧртэмлыкез со сюанын одно ик пӧртмаськыса шудон-серекъян. Вашкала дыръя вообще выль кен интые дӥсяса потто вылэм пересь кышномуртэ. Выль кенэз возьматэмлэсь азьло. Собере вот со сям, оло соин но, со сям выже уже куке пиосмуртъёс дӥсясько выль кен луыса, да, яке, шуомы, пиосмуртъёс кышномурт дӥсясько, собере но кышномуртъёс пиосмурт дӥсясько. Ваньмыз со татын но возьматэ, сопал дуннеысь ведь чыжы-выжыосыз, эмеспилэн но чыжы-выжыосыз выль кенлэн, со вашкалаосмылэн учкемзыя луэ кык дуннеослэн, кык пӧртэм дуннеослэн огазеяськемзы. Выль семья кылдэ, выль чыжы-выжы рад кылдэ, ваньзэ со сое возьматон, то есть вот выль семья кылдытон сяна, озьы ик таослэн, та егит адямиослэн азьланяз нылпиоссы но мед луозы шуыса. А кыӵе персонажъёс пумисько пӧртмаськонын? Татысь асьмеос адӟыны быгатӥськомы кин ай, пукорасез но, татысь асьмеос адӟыны быгатӥськомы чиганэз но, татысь асьмеос адӟыны быгатӥськомы вашкала дӥськутэн дӥсяськем адямиосты но, татысь ик асьмеос адӟыны быгатӥськомы кыӵе ке но, шуомы, кураськисез но, яке огшоры адями, кудӥз дӥсяськемын но ымнырыз гинэ солэн пытсамын. Луысь, то есть туала вакытозь та пӧртмаськонлэн радаз туж трос пӧртэм-пӧртэм пӧртмаськисьёс, трос пӧртэм персонажъёс. Малы со озьы луэ, вообще, берыктӥськоно ке вашкала дыръёсы, тужгес но вашкала дыръя пӧртмаськисьёс туж огшоры гинэ пӧртмасько вылэм. Соос ымнырзэс пытсало, ворсало маин ке, шуомы, берло вакытэ со тюль поныса ымныразы ветло, да, или эшшо мар ке. А нош солэсь но вазьгес зырало вылэм яке мелэн, яке, шуомы, нимысьтыз пенен. Озьы гинэ ветло вылэм. Возьматыны асьсэлэсь мукет луэмзэс. А берло куке тӥни со валантэмгес луыны кутске, туннэ ведь асьмеос адӟиськомы, пӧртмаськон сярысь вераськиськом ке, туннэ асьмеос шуыны быгатӥськом, пӧртмаськон со мар со сыӵе. Пӧртмаськон со котькуд корка пырыса, тодманы тыршо гурт кузёос со пӧртмаськисьёсты, кинъёс со шуыса. Вообще-то вашкала дыръя со бордын гинэ ужпум ӧй вал тодманы соосты шуыса. Вашкалаослэн малпамзыя со ваньмыз валамон вал. Пӧртмаськисьёс со сопал дуннеысь лыктэм маркеос. А сопал дунне вашкалаослэн малпамзыя со трос пӧртэм луыны быгатэ. Со трос ымныро луыны быгатэ. Соин ик вот одӥгез ымнырез со пӧртмаськисьёс, пӧртмоос яке вожоос шуиськом. Мон малпасько вал, пӧртмаськон герӟаськемын йӧ вылэ султон вакытэн гинэ шуыса. Тӥляд диссертациысьтыды тодӥ, озьы ӧвӧл. Кыӵе праздникъёсын, кыӵе нуналъёсын пӧртмаськон герӟаськемын вашкала удмурт лулчеберетэн? Зэмен но тӥ шонер лыдӟиллямды, шонер валаллямды, мон ачим но та тема борды кутскемлэсь азьло, та тема бордын ужамлэсь азьло озьы ик малпасько вал, мон ачим уйпал ёросын вордӥськемын бере, вот вожояськон со герӟаськемын именно вожо дырен гинэ шуыса. Мукет дырен со герӟаськемын ӧвӧл. Вожо дыр но сюанын, кызьы асьмеос тодамы ваемы ини. Но куке эскерыны кутскиськод пӧртэм ёросъёсысь, пӧртэм ёросъёсын улӥсь удмуртъёслэсь лулчеберетсэс, валаны кутскиськод, соку гинэ герӟаськемын со ӧвӧл шуыса. Туннэ нуналозь озьы кылемын нимысьтыз ёросъёсын, Сюмси палан, шуом, Сьӧлта палан, Кияса палан, Ува ёросын улӥсь удмуртъёслэн сӥзьыл пӧртмаськонзы кылемын, нош уйпал удмуртъёслэн кылемын именно та вакытэ, вожодыр вакытэ пӧртмаськонзы. Но озьы ик пересьёслэн верамзыя, вылэм на мукет ёросъёсын но пӧртмаськонъёс, со пӧртмаськонъёс герӟаськемын бусы сюанэн но, шуомы, кудӥз тулыс гужем ортче, да. Сӥзьыл пӧртмаськон, тулыс пӧртмаськон но гужем пӧртмаськон со герӟаськемын егитъёслэн быдэ вуэменызы. Нош не только егитъёслэн быдэ вуэменызы, но озьы ик со герӟаськемын инкуазьлэсь пинал вайыны, вордыны, не только пинал, а вайыны, пинал вайыны но вордыны быгатонлыксэ. Вот озьы шуысал, вордӥськыны, вордыны быгатэмзэ. И вот как раз сӥзьыл пӧртмаськон но тулыс гужем пӧртмаськонъёс таин герӟаськемын. Нош толалтэ пӧртмаськонлэн валтӥсь функциез луэ со, со пал дуннеын кулэм муртъёслэн улонызы герӟаськемын. Вот солэн со бордын пӧртэмлыкез. И соин ик татын висъясько, шуомы, соослэн дӥськутъёссы но, да, висъясько, соослэн асьсэдыз воземзы но висъяськыны быгатэ. И басьтӥмы ке сӥзьыл пӧртмаськонэз, тани сӥзьыл пӧртмаськонын ведь соос ӧз тырше вылтуссэс воштыны татын. Соос быдэс группалы лэсьто вал одӥг шляпа. И со шляпа вал валтӥсь тодмет та пӧртмаськонлэн. Но та пӧртмаськонын бадӟым инты басьтӥз кырӟан. Кырӟанъёс. Вот вашкала дыръя сӥзьыл пӧртмаськонэз ортчытон понна как раз тани али вакытэ со луысал, да. Куке сӥзьыл ужъёс быремын, но куке кутске, куке шунды ыше, ингож сьӧры ышыны кутске, и шунды одӥг интыяз сылэ пока, да. Вот, со вакытлы тупатэмын вал та сӥзьыл пӧртмаськон. И юри та сӥзьыл пӧртмаськонэз ортчытон понна егитъёс люкасько вылэм нимысьтыз корка, а вашкала дыръя мунчое. Отчы ӧтё вылэм одӥг-кык кышномуртъёсты, пересь кышномуртъёсты. Нылъёс лэсьто вал тӥни со нимысьтыз шляпаез та сям-йылолэз ортчытон понна. А нош со кышномуртъёсын нимысьтыз кырӟанъёсты, та сям-йылолэн герӟаськем кырӟанъёсты дышето вылэм. И та дышетэм кырӟанъёсты кырӟаны яра вал только та вакытэ. И та сям-йылолэ пыриськисьёс гинэ кырӟаны быгато вал. Малы озьы? Татын туж, та кырӟанъёсын туж трос пумисько вал эротической пуштросо тодметъёсыз. Шуомы, татын вот возьматӥсь, и соин ик татын валтӥсь интыез луэ именно вайыны, вордыны быгатонлыклэн функциез. Бадӟым инты басьтэ. Озьы ик вань пӧртмаськонъёс, кудъёсыз егитъёс гинэ ортчыто, егитъёслэн ортчись сям-йылолъёсазы. То есть пӧртэм-пӧртэм, шуомы, герӟаськемын-а со инкуазьлэн воштӥськеменыз, герӟаськемын-а со ар-дырлэн воштӥськеменыз, герӟаськемын-а со адямилэн воштӥськонъёсыныз. Котькытын но пумиське та сям-йылол, пӧртмаськон сям-йылол. А малы именно соку, малы сыӵе нуналъёсы, сыӵе дыръёсы со пал дуннеысь макеос потыны-лыктыны кулэ? Но кызьы мон нырысь ик верай вал ини вераськонмылэн кутсконаз, басьтӥмы ке ар-дырлэсь вакытъёссэ, ведь туннэ асьмеос улӥськомы, нунал воштӥське, шуомы, арня воштӥське, толэзь воштӥське, толэз воштэ гужем, гужемез воштэ тол, сӥзьылэз воштэ тулыс, тулысэз воштэ сӥзьыл, и ортче но ортче ваньмыз вакыт. Вашкалаосмы сое туж чакласа азьло дыръя улӥллямзы. Тани, шуомы, сӥзьыл куазь, со сӥзьыл куазь вуонэз одно ик соос лыдэ басьтӥзы гужем, Куазь сӥзьылэ пыре, озьы-а? Сӥзьыл собере пыре толэ, тол пыре тулысэ, тулыс пыре гужеме. Со котькудӥз вакыт возьматэ инкуазьлэсь но ардырлэсь воштӥськемзэ. А со воштӥське бере, вашкала адями малпа со воштӥськонъёсты кызьы ке но радызъя мед ортчозы шуыса. Ведь вашкала адями улӥз инкуазен тупаса. Со лыдъяз ассэ инкуазьлэн со одӥгез люкетэз шуыса. И со ноку ӧз тыршы инкуазез вӧсь карон понна. Со котьку тыршиз инкуазьлэн радызъя мед ортчоз шуыса. Одӥг ласянь, мукет ласянь, пӧртмаськон со герӟаськемын воштӥськонэн. Воштӥськон. Ну, адямилэн выль статусэ. Адямилэн воштӥськонэныз но, да, выль статусэ выжонэныз но, ардырлэн но воштӥськонэныз, шуомы. Вот удмуртъёслэн туж умой кылемын на тани та вожо, вож кылмы. Туннэ вож кылэз асьмеос валаськомы, со мар сыӵе? Буёл. Буёл шуыса гинэ. Но со бордын вож ещё, ну, сыӵе зависть, гнев. Ну, вожъяськон, озьы-а? Вот со ваньмыз возьматэ одӥг радысь валатонэз. Вож нуны асьмеос шуиськомы, вожо-а асьмеос шуиськомы, вожояськон-а, вожъяськон-а, вожан-а. Со ваньмыз возьматэ одӥг валатонэз. Со ваньмыз потэмын одӥг кореньысь. Вож, выж шуэмез возьматэ. Воштӥськон, выжон. Вож нуны, малы тани вож нуныез шуомы, куке солы ним сёто ке, вож нуны сое шуыны уг яра ни. Со табере та пал дуннелэн улӥсез луэ ни. А вож нуны со эшшо туж сыӵе одӥг пал пыдыныз со пал дуннеын, та пал, мукет пыдыныз та пал дуннеын. Соин ик туж трос ведь именно вож нуныен герӟаськем пӧртэм-пӧртэм осконъёс, кудзэ вашкала адями одно ик быдэстыны тыршылӥз, со оскылӥз солэн туж сыӵе, туж ненега улонэз, озьы-а? Солэн туж сыӵе векчи со нюжаосыз, герӟетэз та пал дуннеен. Азьло дыръя, куке кышномурт мынэ вал мунчое нылпи вайыны, татын ведь не только практической солэн гинэ люкетэныз герӟаськемын, практической функциеныз гинэ герӟаськемын. Мунчое мыныса, отын, шуомы, ву трос кулэ кышномуртлэн, нылпи вайись кышномуртлы, да, соин ик шуныт инты кулэ, соин ик мунчое мынылӥзы, сое миськон понна, сое отын утялтон понна, нылпизэ отын миськон понна и мукет. А мукет ласянь солэн вань мифологической но пуштросэз. Именно мунчо вашкалаослэн малпамзыя со пал дуннелэн тодметэз. Ведь туннэ мунчо асьмелэн, асьме юртъер котырын улыны быгатэ. А азьло мунчоос пуктӥськизы шур дурын, а шур дур со уже со пал дуннелэн тодметэз луэ. Соин ик вот озьы, соин ик со вож нуны, со пал дуннеысь лыктэмын та пал дуннее. И пересьмыса, то есть адями улонысь но кошке со пал дуннее. Вот со вечный круговорот, ӟуч сямен шуиськомы, да? Улон, кулон, улон. Вань-а пӧртмаськонлэн кыӵе ке но катъёсыз? Но тани шуом, пӧртмаськисьлэн луыны кулэ мукет тусыз, солэн кыӵе ке но костюмез луыны кулэ. Шудонын кадь ик тани. Шудонын ляпкиен. Или яке кыӵе ке футбол шудкумы. Киын кутыны уг яра, созэ-тазэ. Вань-а пӧртмаськонын сыӵе катъёсыз? Конечно, пӧртмаськонын одно ик вань катъёсыз, мукет сям-йылолъёслэн сямен ик. Котькуд сям-йылоллэн вань катъёсыз. Басьтӥмы ке пӧртмаськонэз, зэмен но пӧртмоослэн, пӧртэм интыосын пӧртэм сямен асьсэос возё. Нырысь ик пӧртмаськисьёслэн одӥгез валтӥсь катсы со асьсэдыз эрказы возён. Эрказ валамон, да? Эрказы возён. Соослэн ымнырзы пытсамын бере. Соос, то есть, малы соос ымнырзэс пытсало, нош ик верало, соослэн, они безликие. Туссы соослэн ӧвӧл. Соос со пал дуннеысь лыктэмын бере, соослэн туссы ӧвӧл, соин ик та пал дуннее вуыса, соос асьсэдыз ас эрказы возьыны быгато. Соос быгато оло мар но карыны. Шуомы, тани корка, юрт кузёос уг ке доразы лэзё, соос ӧсъёс, кутэтъёссэс но солидолэн зыраса кельто вылэм, пуарданаоссэс но пазяса кельто, яке эшшо мукет, шуомы, да. Но юрт кузёос солы чик но йыркуръяськылэ. Соос тодо вал та сямез, но куд-ог дыръя уг лэзё вал, вообще-то, сыӵе луэ вал вал, туж шер дыръя гуртазы уг лэзё шуыса, али со выль традициосъя, выль сямъёсъя, куке со осконъёс уже ышо, кошко улонысь, и соин ик пӧртмоосты уг лэзё доразы. Вашкала дыръя тыршизы соосты котькудӥз доразы лэзьыны. Малпазы, соос одно ик та юртэ шуд, тазалык ваё шуыса, бусьтыр улон, узыр улон ваё шуыса. Соин ик, шуомы, шер дыръя ӧз лэзьылэ, вал ке пичи нуныоссы доразы, соку ӧз тыршылэ, соос медаз кышкалэ шуыса лэзьыны. И мукетыз, вот, шуомы, соос, одӥгъёсыз, уйпал удмуртъёслэн пӧртмооссы, кылсярысь, тани ветло вылэм, куараланга поттылытэк урамын, да, яке, шуомы, мукет интыосын, наоборот, соос урам тыр кырӟаса ветло вылэм, ог-огзэсты, шуом, погыръяса, да, ветло вылэм, корка пырыкузы одно ик одӥгезлэн ке но мед луоз вылэм кияз боды, со бодыен кокаса, выж шоры кокаса, яке ӧсэ кокаськыса пырыны. То есть асьсэдыз, малы кокаськыса, малы со боды, со ваньмыз возьматэ, соос, со пал дуннеысь лыктэмъёс но куара сёто соос та кокаськеменызы шуыса, та юрт кузёослы, корка кузёослы, возьмато асьсэлэсь вуэмзэс. И мукетыз, вот, одӥгез валтӥсь тодметэз пӧртмаськисьёслэн. Вот соос котькызьы мед дӥсяськозы. Ымнырзэс но пытсаса, вылазы, шуомы, шуба, берыктэм шуба соос дӥсяло, вылазы соос поно-а, вылазы дӥсяло-а соос, шуомы, удмурт вашкала дӥськутэз. Соослэн куссы одно ик керттэмын луыны кулэ. Кус керттон со одӥгез тодмет, кудӥз возьматэ, мон быдэсак со пал дуннеысь лыктэм персонаж ӧвӧл шуыса. Мон та пал дуннеысь персонаж. Туала удмурт культураын пӧртмаськон вань на-а со? Кыӵе выльдӥськонъёсыз вань? Ну, туала пӧртмаськонын, конечно, со, мон шуысал, пӧртмаськон со ӧз бырылы. Пӧртмаськон со котьку но вал. Но вакытысь вакытэ, выжыысь выжые солэн воштӥське, мон шуысал, пуштросэз. Формаез кыле озьы ик, шудон-серектон. Но шудон-серектон вашкала пӧртмаськонын вал ке со, герӟаськемын ке со вал выльдӥськонэн, туала шудон-серектонлэн солэн мукетгес пуштросэз, именно, ӟуч сямен вераса, развлечение, ӟуч сямен вераса. Ми конфет бичаны ветлӥськом вал. Тани вот мон ачим ветлӥсько вал йӧсултон вакыт дыръёсы, милемлы трос конфет мед сётозы шуыса. Милям гольтрещеммы потэ. Ну вот, видите, татын уже функциез но мукет, озьы ведь? Ми ум малпаськиське вал со пал дуннеысь. Конечно, шонер, солэн али кылемын ӧвӧл со, мон кызьы шуи, шудон-серектон, то есть, ӟуч сямен вераса, развлечениез гинэ, озьы ведь? Развлечение, вот озьы ветло вал, кызьы пересьёслэсь тани, студентъёсын но шуиськод ке, вот сыӵе сям-йылол гожтэ, да, и соос шуо, а соос вераны уг тодо ини, малы сое лэсьто вал, соос шуо вал, озьы каро вал, именно озьы кариськомы. И зэмен но туж тросэз, не туж тросэз, но туала улонамы трос гинэ кылемын вашкала сям-йылолъёс, вашкала осконъёс, но асьмеос сое лэсьтӥськомы, шуомы, по инерции, ӟуч сямен вераса. Потом озьы лэсьто вал, и ми но озьы лэсьтӥськом. Ӵем дыръя ум малпаськиське, и даже ум но малпаськиське, малы со озьы кариськом. Но просто озьы лэсьто вал, озьы уж улонлэн радлыкез вал. И ми но озьы ик лэсьтӥськомы. Туннэ ӵемысьгес дӥсяло ини, удмурт дӥськутэн дӥсясько ӵем дыръя, ӵем дыръя дӥсясько, вот, кыӵе ке но чиганэз, да, магазинысь басьтэм маскаез, маскаосты дӥсяло, асьсэдыз мукетгес, ну, тодмантэм карон вылысь, вот. И мукетыз, солэн воштӥськиз интыез. Табере коркась корка ветлӥсь ӧвӧл ни дыр шуыса малпасько, ветло ке но, туж шер дыръя ветло. Ӵем дыръя табере со луэ Выль ар дыръя маскаръяськон. Галина Анатольевна, тау бадӟым лыктэмды понна. Туж тунсыко вал кылзыны тӥледыз. Тау тӥледлы ӧтемды понна но, тунсыко юанъёс сётъямды понна. Малпасько, та берпуметӥез пумиськонмы уз луы, одно ик азьланяз пумиськыны быгатомы.